yang mesti kita gunakan supaya kita dapat menggunakan pandangan hati kita melihat ayat-ayat Allah, dalil-dalil mengenai Allah yang tersirat dalam semua kejadiannya, ialah dengan cara berzikir dan tafakkur. Ulul albab tadi boleh berzikir terus dan tafakkur terus. Adakah mereka ni mandai-mandai, tuan-tuan? Pakat-pakat buat zikir dan tafakkur? Jawabannya tidaklah begitu. Yang sebenarnya mereka diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang mengajar zikir dan tafakkur Rasulullah. Yang ulul albab itu semasa Rasulullah ialah sebahagian sahabat. Sahabat itu boleh berzikir, tafakkur, Rasulullah yang mengajar. Ibadat dalam Islam ni yang asasnya kita semua tahu ialah sembahyang. Sembahyang ini disyariatkan oleh Allah, diwajibkan oleh Allah kepada umat Nabi Muhammad ketika Nabi Muhammad di Isra' Mi'rajkan. Isra' dan Mi'raj ini berlaku kira-kira 1 tahun sebelum hijrah. Ada menyebutkan 10 bulan sebelum hijrah. Maknanya sudah 12 tahun Islam disampaikan oleh Nabi Muhammad di Mekah. Islam sudah tersebar 12 tahun. Baru sembahyang diwajibkan. Jadi selama 12 tahun tu apa amalan yang orang Islam buat? Duduk-duduk ke, tuan-tuan? Duduk-duduk ke? Bual-bual saja? Tak ada, tuan-tuan. Amalan yang dilakukan oleh orang-orang Islam sebelum turunnya kewajipan sembahyang ialah zikrullah, tafakkur, membaca Quran, takat yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Ayat ini ayat diturunkan oleh Allah di zaman Mekah. Makna ayat ini, ya Muhammad, engkau jangan halau orang-orang Islam yang bersama-samamu, yang mana mereka ini sepanjang siang dan malam yad'una rabbahum, berzikir, mengingati, menyebut nama Tuhan mereka Allah, yuriduna wajha, yang mereka mau Allah. Jadi ayat ini menunjukkan orang-orang Islam di zaman Mekah sebelum difardukan sembahyang, mereka ini beramal dengan zikir. Wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Pasal apa Nabi Muhammad diperintah jangan halau? Kita tengok sebab turunnya ayat ini. Ada wakil daripada orang Quraisy Mekah berjumpa Nabi Muhammad. Ya Muhammad, kami bangsawan Quraisy ini memang suka sangat nak berdialog dengan kau, tapi yang menghalang ketua-ketua kami ialah pengikut-pengikut engkau yang keadaannya tak sempurna, pakaiannya, kerana penganut Nabi Muhammad atau orang-orang yang memeluk Islam semasa di Mekah pada zaman itu, pada ketika itu, terdiri pada orang-orang yang mempunyai kedudukan sosial yang rendah, hamba-hamba, orang biasa, orang kaya-kaya tak ada. Jadi biasalah orang yang miskin-miskin ni, tuan-tuan, macam mana pakaiannya. Mereka inilah yang berkerumun di keliling Nabi. Jadi wakil-wakil Quraisy tadi minta Nabi Muhammad, ya Muhammad, engkau boleh tak
menjauhkan diri, engkau halau saja orang-orang ni. Ketua-ketua Quraisy bila nak jumpa engkau, ada mereka ni susah, ya? Mungkin dah busuk lah apalah, ya? Jadi turunlah ayat ni, ya Muhammad, engkau jangan halau. Orang Quraisy kata halau, Allah perintah jangan halau, kerana mereka itu sepanjang siang dan malam berzikir mengingati Tuhan mereka Allah, yuriduna wajha, mereka mau hanya Allah. Jadi jalannya kita tahulah, zikir dan tafakur itu diajarkan oleh Rasulullah kepada para sahabat. Ulul albab itu ialah sebahagian sahabat Nabi Muhammad SAW. Itulah jalannya. Jadi apabila seorang manusia itu dapat mengenal Allah dengan menggunakan hati, memandang dalil-dalilnya yang tidak dalam kejadiannya, itulah yang dikatakan orang itu sampai kepada iman musyahadah. Iman musyahadah. Iman musyahadah ni selalu kalau kita tengok kitab-kitab lama, salah dimaknakan dengan makna yang salah, tapi kita tak sedar. Iman musyahadah itu diterangkan setengah kitab-kitab lama lah, kitab kuning. Dia kata iman musyahadah ialah iman di mana hati orang beriman itu memandang Allah. Sebenarnya bukan macam itu, tuan-tuan. Iman musyahadah itu ialah hati, ya, pandangan hati orang itu memandang ayat-ayat, dalil-dalil mengenai Allah yang tersirat dalam kejadiannya. Itu saja. Masa itu terasa wujudnya Allah, seolah-olah macam melihat Allah tapi tidak melihat. Itu. Tapi itu kesalahannya, kesilapan dalam teks-teks lama. Sebab apa? Kalau dikatakan melihat hati, melihat Allah, itu salah. Sebab Imam Syuuti dalam kitabnya Ta'yidul Haqiqatil Aliyah, dia menegaskan zat Allah tidak boleh dilihat oleh mata kepala dan juga oleh pandangan hati. Ini telah diijma'kan oleh semua ulama ahli sunnah wal jamaah. Sebab itulah bila sebut iman musyahadah, iaitu kita maknakan saja musyahadah hati terhadap Allah, habis. Ya, orang yang dapat musyahadah hati dengan Allah ni, tapi jangan dimaknakan melihat Allah dengan pandang hati, bukan. Kalau setakat itu aja boleh, musyahadah hati terhadap Allah, begitu saja tak apa. Jangan melihat Allah dengan pandang hati, itu tidak betul. Sebab asas akidah ahli sunnah wal jamaah, zat Allah tak boleh dipandang oleh mata kepala dan juga oleh pandangan mata hati. Saya pernah mengajar macam ni, tuan-tuan, di sebuah masjid salah saya. Kebetulan lepas tu ada seorang mengajar. Dia kata kita boleh melihat Allah dengan pandang hati. Macam mana ni? Kita baru habis saja. Lepas isyak dia mengajar. Tapi dia bukan ustaz, dia itu doktor. Tapi dia ada satu kaedah terapi apa tak tahu. Mungkin dia tak dengar apa yang masa saya ngajar, dia tak dengar. Dia kata kalau hati kita bersih, kita boleh pandang Allah dengan pandang hati kita. Kalau Allah boleh dipandang dengan pandang hati, tuan-tuan, samalah dengan orang Hindu. Sebab orang Hindu tu bila tanya kenapa Ganesha itu rupa gajah, mak dia cantik, tangannya banyak. Kata Sami Hindu, sebab kami dah tengok dah dengan pandangan mata hati kami. Tengok hakikat Ganesha ni, rupa dia macam gajah. Tak percaya, tuan-tuan tanyalah, tengah Sami dia cerita gitu. Jadi tidak boleh dipandang oleh mata hati, cuma dirasa saja secara zauqi. Bila memandang, mata hati kita ni memandang dalil-dalilnya di alam malakut, kita terasa wujudnya Allah. Pengalaman kita itu ketika itu, tuan-tuan, sama seperti yang Allah sebut dalam Quran. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna.
Allah berfirman kepada roh-roh kita semasa roh belum masuk tubuh, alastu bi rabbikum, wahai roh-roh manusia, tidakkah aku ni Tuhan kamu? Qalu bala syahidna. Roh-roh manusia menjawab, bahkan ya Allah, engkau lah Tuhan kami, kami saksikan. Ketika kita dikurniakan oleh Allah memandang ayat-ayat Allah tadi, di semua kejadiannya yang tersirat dalam semua kejadiannya, kita akan terasa balik pengalaman roh kita sebelum masuk ke tubuh, seperti yang disebut oleh Allah, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Kita rasa saja. Jadi siapa yang tak sampai takat itu, dia tak akan rasalah sampai dia mati. Bila kita dapat musyahadah begitu, mengenal Allah dengan pandangan hati tadi, melihat dalil-dalil yang tersirat dalam kejadiannya, maka kita ini digelarkanlah orang yang arif billah, dapat ma'rifatullah. Dengan sendirinya kita menjadi orang yang hampir kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dengan sendirinya kita telah menerima setinggi-tinggi nikmat ketika hidup di dunia ini. Apabila musyahadah hati kita terhadap Allah, itulah nikmat yang setinggi-tingginya, yang diistilahkan dengan jannatul ajilah. Dan besok di akhirat, orang seperti ini akan dikurniakan oleh Allah memandang Allah dengan mata kepala. Inilah bahagian kedua daripada hikmah tadi, di mana Ibnu Athaillah menyebutkan wa yaksifu laka fi tilka dari an kamali dzatihi. Allah akan perlihatkan ketika anda berada di alam akhirat nanti, dalam pandangan mata kepala anda melihat kesempurnaan zat Allah Subhanahu wa taala. Di dunia hanya musyahadah hati terhadap Allah, iaitu menyaksikan, melihat ayat-ayat Allah. Itu satu kebahagiaan, dinamakan jannatul ajilah. Di akhirat besok memandang Allah dengan mata kepala, memandang zat Allah dengan mata kepala, itu jannatul ajilah. Inilah yang disebut oleh Allah dalam suratul Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Waliman khafa maqama rabbih jannatan. Tuan-tuan, kalau tengok tafsiran orang-orang sufi, jannatani itu dua surga. Dan bagi orang yang benar-benar hatinya takut kepada kebesaran Allah, dua surga. Surga yang pertama jannatul ajilah, surga ketika hidup di dunia, iaitu ketika hati itu musyahadah terhadap Allah. Itulah puncak kebahagiaan, dan itulah nikmat setinggi-tinggi nikmat ketika hidup di dunia yang dialami oleh Nabi ketika semayang. Nabi bila semayang hatinya musyahadah kepada Allah, itulah masa yang paling bahagia dirasakan oleh Nabi, dan itulah dinamakan jannatul ajilah. Di akhirat nanti ialah memandang Allah dengan mata kepala. Itulah diistilahkan jannatul ajilah. Waliman khafa maqama rabbih jannatan. Bismillahirrahmanirrahim. Wujuhun yawma idzin nadhira ila rabbiha nadhira. Wajah orang-orang yang hampir kepada Allah di akhirat nanti berseri-seri, kerana kedua-dua mata mereka memandang Tuhannya Allah. Mungkin tuan-tuan kita tak terfikir macam mana nikmat memandang Allah dengan pandangan hati. Tadi nikmat musyahadah hati terhadap Allah, dan macam mana nikmat memandang Allah dengan pandangan mata kepala. Nabi Muhammad saja yang tahu. Satu-satunya manusia yang dapat memandang Allah dengan pandangan mata kepala ialah Nabi Muhammad. Musyahadah hati juga Nabi Muhammad. Sebab Nabi Muhammad ketika dimi'rajkan oleh Allah, Nabi Muhammad dikurniakan oleh Allah memandang Allah dengan mata kepala. Ini memang disebutkan oleh setengah ulama, walaupun menjadi perkara khilaf.
Setengah ulama kata tidak, setengah ulama kata ya. Tapi berdasarkan kepada hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud, Nabi nampak Allah dengan mata kepala. Kewajarannya kerana Nabi ketika dimirajkan itu, Nabi berada dalam keadaan seorang manusia yang berada di alam akhirat. Lagipun itu memang sudah ketentuan Allah, kurnia daripada Allah Subhanahu wa ta'ala.